No, no, de repente ahí con ese entusiasmo. Yo lo dije que iba a venir a hablar con Chus, porque Chus y yo nos conocimos en un concurso. ¿Un concurso? Tú con 16 años, si no recuerdo mal. Madre, ¿te acuerdas de todo? Hombre, que si me acuerdo, pero si tú 2006. Eras un mico. Yo nací en 1990. Ah, mira, que quede... Esto luego lo borráis, porque luego yo voy a ir quitándome años con el paso del tiempo. No, ya es la única. Que no quede. En Rumbo a la Fama. Rumbo a la Fama. Mirad qué fotos, ya veréis qué fotos nos traen. ¿Tienes fotos ahí? Creo que sí. ¿En serio? Ahí estás, ahí estás. ¡Ay, mi madre! Yo no salgo, ninguna. Eso era la final. Eso era la final, sí. Del quinto año. Tú mira para allá. Hombre, mira ay, tú. Ay, mira tú. Oye, mira qué Karina de Guajete. ¿Y vendes camisetas? Yo tenía camiseta con mi cara también. Eso lo organizó todo mi padre, los vecinos, montaron una fiesta. Bueno, mi amiga Sandra de León. Bueno, les vecines, mi abuela, madre mía, mi abuela. Qué emoción. Pues ahí se presentaron de esa guisa, yo no tenía ni idea, y se presentaron a la final, bueno, ahí, con mira, el premio. Mira, ahí, Jessy de Reyes, conozco yo. ¡Hombre! ¡Ah! Está ahí el mi hermano también. Vale, uno. Ese momento fue súper especial, súper especial. Sí, que es verdad. Pues ahí nos conocimos, tú ganaste con la canción de Carolina. Trátame bien, no te rías de mí, no me arranques la piel. Carolina, trátame bien, o al final te tendré que comer. Eso mismo quería decir al jamón que trajo Marisina. Al final te voy a comer, ¿no? Pero ya hola. Yo espero que lo lleve a mí para casa. Sí. Calla, no, ¿eh? Escucha. Y aunque tengas perro. Vaya, hombre. Escucha, tú ganaste con esa. Yo llevaba una canción de Rocío Jurado, que era mucho mejor que la tuya. Escucha, me acuerdo. Bueno, la verdad. Que no, yo no llegué a la final, ¿eh? Que era un temazo. Era punto de partida. Hombre, el punto de partida. La cantamos juntos. Wow, no sé si ahora. No sé si me acordaré de la letra, ¿eh? Tira, hombre, tú sí improvisa. Empiezo. Bueno. A ver, era. Yo te busco en el mundo que me abraza y que me olvida, en la prisa de la gente, a la vuelta de la esquina, y tú te escapas como el pez de las orillas, como el día de la noche, siempre cerca y no te mira, nunca se mira. Y de nuevo por las noches a esta cama tan vacía que la lleno con historias, aventuras y malicias. Luego viene tu recuerdo y su canción de despedida y me encuentro noche a noche en el punto de partida. Madre, hombre, en el 2006, tengo que salir al musical, que ya lo dijo la hombre. En el 2006.